Puas na in puasa kiyabayaran, puas na in utang mu kiyabayaran. Puas na in duwaa sin anak mu. Iban sin kaibanan, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha riwayat hi Abu Hurairah. إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bunnal-bunnal tuud in dayng ha manga magad pamurul pa hambuuk mu'min namarachaya pa Allah subhanahu wa ta'ala, dayng ha manga hinang niya marayaw, dayng ha manga hinang niya marayaw, puas na sin kamatay niya. Dayng ha manga hinang niya marayaw, puas na sin kamatay niya, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, علما علمه ونشره. Mula-mula ilmu', amuin kiyapamusaka' niya, kiyapanghindu' niya ha manga murid niya, iban hisiyu pa in tau mabaya' imingat sin pag-agama, iban sin ilmu' sin Allahu Ta'ala kiyapagda'wa niya. Amuin simaplag ha dunya, sabab mu, kiyahidayatan in tau. Sabab mu, dimayaw in manusiya'. Sabab mu, nagtawbat hi kuwan. Sabab mu, dimayaw in pikilan sin yaun. Sabab mu, nagtarbiya siya sin anak niya. Sabab mu, sabab sin nasihat mu. Sabab sin khutba mu. Sabab sin patumtum mu. Sabab sin unu na miyabut ha social media na ka iban sin khutba ha biya' ini. Iban sin hawnu-hawnu na binaybayan dayng ha manga piyagpasampay sin kataw-taymanghuran sin kitaniyu naglugtu'. Ramadan na ka bukun Ramadan, siyud in kakawman-kawmanan. Kiyadtu in kahula'-hulaan, hangkan magpasampay sin agama Islam kasabunnalan, amuin bukun laung iban kaputingan, iban bukun manglaug ha mahadjana' iban sin kataw-taymanghuran muslimin, bat malaingkan piyasaplag in aqida sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, iban sin sahabat niya, iban sin kakahinang sin manga ummat atawa kan salaful ummah, amuin manga tau marayaw, karna' nagtuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala sin katunggali niya, ha wayruun unu-unu, amuin hati niya flowering words, hipagpalingkat ha supaya makawa' in pangarta hi kuwan mahasil, atawa taymanghud hi kuwan maasawa, atawa kan hisiyu dayng ha parakala' sin dunya, bat malaingkan ha karna' sin Allah subhanahu wa ta'ala, kataw-taymanghuran. Wala' nagbati' laul, misan pa in kaunan kailu sin Ramadan, amuin malaul, iban sin makaru', iban sin nagtahan sin uhaw iban sin hapdi', iban sin bukun na Ramadan, علم علمه ونشره. Amuin ilmu', piyasampay niya, piyanghindu' niya, misan pa siya wayruun na di ha dunya, in bunga niya, iban sin karayawan niya, magad hipaurul sin Allah subhanahu wa ta'ala pa lawm sin pakuburan, ha hisiyu in taga ilmu' dayng kātu'niyu. Hikaruwa niya, kaanakan, amuin kiyabin mu di ha dunya, nangin duwaa kaymu sin karayawan, in duwaa sin anak mu iban sin kakahinang niya. Dayng ha sadakka niya. Dayng ha sadakka niya, ha riwayat, laung sin Aisha radiyallahu anha, أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم, laung niya, يا رسول الله، إن أمي افتلتت، إن أمي افتلتت نفسها وأظنها لو تكلمت تصدقت، فهل لها أجر إن تصدقت عنها؟ قال: نعم. Laung sin Aisha radiyallahu anha, dimatung laung in hambuuk tau pa Nabi sallallahu alayhi wasallam ampa imiyan laung niya, "Ya Rasulullah, hi ina' ku laung niya hanaja' sakaratul maut. Mahunit na laung niya mungat sin bichara, unu in kabaan niya bichara, bang ku laung niya tanamun, bang siya makabichara sadja sin adlaw yadtu mabaya' siya magsadakka." Laung niya, "Ya Rasulullah, bang baha' aku in himinang?" Laung niya, "Ya Rasulullah, bang baha' aku in magsadakka, awn ka laung niya pahala' para kaniya?" Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "Na'am." Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "Na'am." Laung niya, "Huun." Laung niya, "Ya Rasulullah, kāku' awn da isab pahala'?" Laung sin Nabi, "Na'am. Awn pahala' mu kaymu, iban awn pahala' madtu pa maas mu sin niyat para kaniya." Hinang pa hisiyu, hinang pa sin anak mu. In anak mu yan di' da himinang sin kakahinang yan bang bukun bakas kita' dayn kaymu ya kaw maas. Amuin kabiyaksahan niya kaymu magpangdihil kaw. Amuin kabiyaksahan kiyasakupan niya kaymu magpanghulmat kaw. Amuin kiyasakupan niya kaymu tau kaw marayaw, amu in singuran sin anak mu. Sa' bang wala' kita' sin anak mu in kakahinang mu, wallahi, biya' diin siya makasingud kaymu. Bukun ka in anak hipagbantug niya in maas niya. Hi ama' laung niya pulis. Hi ama' laung niya professional. Hi ama' niya katan laung mu hi ama' niya manga hero. Mayta'? Sabab kariyasali sin anak bang biya' diin in pagbantug niya hi ama' niya. Ikaw, hikapagbantug mu in anak mu pa Allahu Ta'ala? Unu in hinang mu ha anak mu? Hi ama' mu bang asubu, in anak mu bang asubuhun sin kabata' niya sambil pa bihaun. Bang biya' diin niya kaw liyaggu' ha alupan sin tau iban sin kabagayan niya, mulia kaw ha pangatud niya. Mayta'? Sabab in katan sin sandigan niya hi ama' niya. Hi ama' ku laung niya, hi ama' ku katan. Sa' ikaw ama', unu in nahasil mu ha anak mu? Diwaahan niya kaw, hinduan mu ra pa marayaw, nahinang da kan tau marayaw, atawa kan nangin duwaa ra kayan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaampunan kaymu? Kunsum kunu' isab di' na kamu magkita'. Kunsum kunu' isab yadtu na kaw ha lupa'. Unu in hikabin mu pa anak mu? Buwat malaingkan pusaka', laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, anak marayaw kiyabin, amu in mangin duwaa kaymu. Karna' amu yadtu in hikasannang sin ikaw ha lawm sin pakuburan mu. Atawa kan laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, مصحفا ورثه. Atawa kan laung niya manga Qur'an. Amu in pila-pila pages na kat sambil pa natibuuk bang awn dayn kātu'niyu, biya' sin paghinangun sin manga sila tau dayahan, magpahinang, biya' sin Saudi government, iban sin kaibanan hula'. Amu in magpahinang sin mushaf Qur'an, ampa hipangdihil free. Mayta'? Pasal kalam sin Allahu Ta'ala in ha lawm. Amu in pagiyanun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, لا ريب فيه. Amu in hipasaplag mu pa katilingkal sin dunya, in kabtangan wayruun puting ha lawm niya, هدى للمتقين. Hidayat pa katan hisiyu in makatayma' kaniya bang niya pahamun iban agarun in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. أو مسجدا بناه. Atawa masjid kiyabin mu nakapatindug kaw. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, من بنى لله مسجدا بنى الله له قصرا في الجنة. Hisiyu-siyu laung niya in makapatindug masjid di ha dunya, dayn ha sin, dayn ha alta' niya, dayn ha ulas sangsa' niya, patindugan siya sin Allahu Ta'ala hastana' ha lawm sin surga' niya. Hastana', bukun tuwan bay, hastana'. In Allahu Ta'ala, in Nabi sallallahu alayhi wasallam wala' imiyan بيتا، قصرا. Hastana', pasal bang bay sibi'-sibi'. Mayta' kaw patindugan sin Allahu Ta'ala ha lawm sin surga' mu hastana'? Pasal piyatindugan mu siya bay di ha dunya. Piyatindugan mu siya bay di ha dunya, patindugan kaw hastana' sin Allahu Ta'ala ha lawm sin surga' mu. Hisiyu pa in makatabang pa masjid? Biya' diin na in madrasa yaun in kabataan naghifid sin Qur'an sin Allahu Ta'ala. Iban nangadji' imingat sin pag-agama. Amu in danan dumayaw in kakawman-kawmanan sabab sin ulama. Bang wayruun ulama ha kawman, wallahi tumtumun sin kitaniyu. In guwa' sin tau ha lawm sin kawman, bang bukun magmaksiyat, mag-inum, iban sin katan yaun in amu in makahilu sin pikilan sin tau iban sin muslimin labi luba', diyaragang dayn ha hit-hitun, iban sin unu pa in parakala' hikahilu sin pikilan. أو بيتا لابن السبيل بناه. Atawa kan nagpatindug kaw bay para ha manga tau, amu in hati niya magtutulak-tulak. Atawa kan manghulmati sin manga tau magtutulak-tulak. أو نهرا أجراه. Atawa kan hati niya biya' sin manga tau magtatanum. Amu in paraganan mu sila tubig sabab in jaman yadtu. Iban in hula' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, mahunit in tubig didtu kanila, in manga tau ini magtatanum kailu ha, amu in panghiyanum bihan, wayruun tubig agun kabakan, biya' diin na bang kaw nakaparagan madtu kanila tatabangan misan da kuman tubig, sumambuy na amu in hati niya, ini panghiyanum nila, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, أو صدقة أخرجها من ماله في صحته وحياته يلحقه من بعد موته. Atawa kan sadakka hambuuk pilak. Kiyasarakka mu ha ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in ha lawm sin kabuhi' mu pa in ikaw nagsadakka. Hinangun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in sadakka mu yadtu magdagan in pahala' niya. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, اتق النار ولو بشق تمرة. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hinang kaw taming dayn ha api narka' jahannam sadakka, misan da kuman hangtingi hulma', tuwan wayruun halga' niya. Wayruun halga' niya hangtingi hulma' sa hinangun kaymu sin Allahu Ta'ala taming dayn ha api narka' jahannam, biya' diin na bang nahinang hambuuk bigi hulma'. Biya' diin na bang kaw nakarihil 0.5 kilu hulma'. Biya' diin na bang kaw nakarihil 1 kilu hulma'. Biya' diin na bang kaw nakarihil 1 kilu bugas pa manga tau barhajat mahapdi'. Kataw-taymanghuran. Nagsandal sin hapdi', iban agun wayruun makaun, wayruun kabakan usaha sin biya' ini kahalan sin dunya. Biya' diin na bang biya' tuin taud, bang kaw di' hinangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala taming, dayng ha api narka' jahannam in di' kaw lagbasun sin amin pasu' iban sin baga kayu, amin dumagpak pa ginhawa-baran sin kitaniyu. Ha adlaw akhirat in karayawan hinangun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala taming sin kitaniyu dayng ha api narka' jahannam, manga palangwan agama Islam, in katan parakala' nasabbut sin kitaniyu lasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu, iban sin ulung sin Allahu Ta'ala liyabay ha Nabi niya sallallahu alayhi wasallam, karna' in Nabi sallallahu alayhi wasallam.